In this lesson, we will see together les connecteurs séquentiels, but more precisely, we will see dans un second temps. So, what are les connecteurs séquentiels? Sequential connectors, or connecteurs séquentiels, are words or phrases used to indicate a sequence or order of events, actions, or ideas in a sentence or a text. And the idea is that they help organize information chronologically. So, this lesson is about dans un second temps. The sequential connector dans un second temps is translated to in a second step, secondly, or next in English. So we will see dans un second temps with some examples. Dans un second temps, nous allons discuter des détails de la proposition de projet. Dans un second temps, nous allons discuter des détails de la proposition de projet. Nous avons déjà effectué l'analyse initiale et, dans un second temps, nous examinerons les données plus en profondeur. Nous avons déjà effectué l'analyse initiale et, dans un second temps, nous examinerons les données plus en profondeur. Dans un second temps, nous pouvons envisager l'expansion de notre entreprise vers de nouveaux marchés. Dans un second temps, nous pouvons envisager l'expansion de notre entreprise vers de nouveaux marchés. Après avoir terminé la première phase du projet, dans un second temps, nous nous concentrerons sur le développement du produit. Après avoir terminé la première phase du projet, dans un second temps, nous nous concentrerons sur le développement du produit. Dans un second temps, nous prévoyons d'organiser une réunion avec nos partenaires pour discuter de la collaboration future. Dans un second temps, nous prévoyons d'organiser une réunion avec nos partenaires pour discuter de la collaboration future. Nous avons résolu les problèmes immédiats et, dans un second temps, nous aborderons les questions à plus long terme. Nous avons résolu les problèmes immédiats et, dans un second temps, nous aborderons les questions à plus long terme.